Khuazaram kip i ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Inncung tlang YouTube China in nan kunem kan tlaihhrang hna. Atu ni hi August thla September ni 22 a chuak cang i ni 22 hlan in thawng kan theih khawh tuk. Pakhat pahnih te nan sinah von chimnak ka nei lai. I a hmasa bik ah kan YouTube channel in subscribe a tuahmi nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Subscribe le like a tuahmi Bawipa nih thluachuah in pe hna sehlaw lam in hruai ko hna seh ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Kan video kan thla fatin tein like a pek tawnmi Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nannih nih like nan ka peknak thawn in thawnginn tampi tu hi lighting lei kha tampi thazaang ngei cang ti kha hika hmun in chim ta ka duh. Liangcung tlang thazaang a pemi nan dih subscribe siseh, like siseh, Facebook lei in follow siseh, share in thazaang a ka pekmi zumtu nulepa u le nau nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha Liangcung Tlang nih lunglawmhnak bia vun chim ta ka duh. A si ahcun thawngpang lei kha vun lut colh ko hna usih law atu hi NUG nih thawngthanhnak a tuahmi ah September Nikhat in ni 20 tiang ah hin Kawl ralkap hi atu hi minung 400 renglo an thah cang hna ee ti kha NUG nih thawngthanhnak a van tuah i atu ni kha kan hmuh. Cun a pahnihnak ah Kalay PDF le Falam CNDF nih cathan pakhat an chuah. Cathan pakhat an chuahmi chungah zeidah cang kan ti si ahcun kannih cu Kalay le Falam CDF cu hmunkhat te ah ral kan do ṭi lai i ralhrang an cihmi lak bakin kan do hna lai. Ralhrang hi Laitlang ah um ti loin kannih te khuakhan lairelnak kan nei khawhnak ding caah kan nei hlan lo tiang hmunkhat thingkhat in lungkhat thingkhat tein zalennak kan hmuh hlan lo tiang CNDF le PDF cu hmunkhat thingkhat tein ralhrang kan do ṭi cang hna lai ti kha thawngthanhnak an van tuah. Cun A pahnihnak ah Mindat kan unau hna hlei kha van chim ta ka duhmi cu Mindat kan unau hna lei hi zeidah cang kan ti si ahcun Mindat kan unau hna hi September ni 22 ah cathanh an chuahmi si hihi a cangmi si i Mindat kan unau hna hi zeidah cang an tong an ti si ahcun Mindat kan unau hna hi har eiding lei hi harsannak tampi an kan an tong ti kha van chim ta ka duh. Maka te ahcun Mindat hi atu hi ralhrang nih hi bantuk in dirhmun a vun phan hnu in ralzam tampi ramlak ah an um. Mah caah cun harsanak in an khat i September ni 22 ah hin martial law a phuannak Mindat khua ah khuami ralzam hna cu riahcaw kuannak phurhnak mu riahcaw riahcaw i facang chiti ngapih ti bantuk in chuncaw an phorh tawnnak Lampi cu ralhrang nih an phih ruangah eiding lei hi eiding lei hi tirawl lei eiding lei hi an harsa ngai in an um cang ti kha thawng kan theih. Atu eiding lei i si la ai siseh a herhmi ti bantuk kha ralhrang nih an phih hna ruangah khan Mindat khuapawng i khuate lei ah ralhrang nih khan facang tumzar hnih reng lo a phor dingmi a phor dingmi dokhate kan ti lengmang mi hna i ral Mindat cu hi bantukin ralhrang nih a kulh dih cang caah Cheukhat cu khuachung ah um ngam loin ramlak ah an um. Mah caah cun mah ka ah khan ei ding le a phor dingmi facang mah dokhate an umnak ding caah facang kha. phortu ding tung 200 an chiahmi kha ralhrang nih khan tual lam an phih i a kal kho ti lo ti kha thawng kan theih. Cun atu a tangmi facang hi ralhrang khem sinah a ummi facang hi tung 30 hrawng a si ti kha thawng kan theih i mah hin fungvei le tisi en hna ti bantuk deu kha an ei ti kha thawng kan theih. Mah caah cun atu tung 30 lawnglawng a tang cang in ralzam a ummi Mindat hi lungrethei vansang ngai in tu hi an um ee ti kha tuni ah khan thawng kan theimi si. Cucaah Mindat kan unau hna caah thla ca fapi campiak usih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun mah he pehtlai in Mindat hi atu hi zeidah cang rih ti Mindat kan unau hna hi peral ṭha kan timi hna cu zeidah cang kan ti si ahcun atu hi nizan i Thantlang Hakha kahdohnak ruangah khan Mindat kan unau hna nih Thantlang kha inn le lo a kang. Cun Hakha zong kha bomb a puak i hriamhma a tuahmi zong an um, inn zong a kang. Mah caah cu phuhlamnak ding ca ti ka ra chim tawnmi ah khan Hakha Thantlang i kan unau hna an tuarmi phuhlamnak ding caah tiin Mindat kan unau hna nih khan thlan hi 19 ah khan khuachung bak ah thli thuk in ralkap kha an va do hna i ralkap lei kha minung pahnih an thi i hliamhma a tuarmi zong kha an tam ngai ee ti kha thawng kan theih. Cun a pathumnak ah a pathumnak ah zeidah cang rih kan ti si ahcun atu hi Kawl ralkap hi harsa ngai in an um i Maitet Tower zong kha bomb puah thluahmah a si i PDF nih an an hrawh thluahmah. Cucaah atu kha Makoi ram ah hin Min Aung Hlaing nih min a pek hna i nawl a pek hna i atu hi Maitet Tower aa zong hi atu hi pawng ah hi ralkap nih bomb in an chiah cang ti kha thawng an theih. Asinatein bomb an chiah ko natein an puat ṭhianṭhian ṭhan ko ti kha thawng kan van theih i atu hi Kawl ralkap Maitet Tower hi an hrawhmi lawng te ah hin tu hi zakha reng lo Kawl ralkap nih Kawl ralkap hi an ta hi PDF nih Maite telephone tung hi an hrawh cang e ti zong kha thawng kan van theimi si. Cun he cu pehtlai in U Caw Mu Thun kong he ka van chim ta ka duhmi cu Caw Mu Thun hi U Caw Mu Thun hi aho paohpaoh nih kan i hmaihlammi a si. Zeitindah a si lai ti i kan cuan tommi si. Cucaah nizan thla ni 20 ah zong khan ṭha te meeting a tuah ṭhan i ralhrang a tlak khawhnak ding caah khan atu hi thil phumrit a hal. I atu hi zeitindah a cang te lai ti kha thawng kan thei rih lo. Asinain U Kyaw Mu Htun cu September, November thla tiang khi atu hi UN palai ah Myanmar aiawh in um rih ko lai caah atu hi ralhrang lei zong a pom hna lo, NUG lei zong a pom hna lo, a pahnih a pom ve lo. Asinain NLD chan i U Kyaw Mu Htun ra thlah cangmi a si caah hi bantuk tein thil atu hi an van cohlan chungmi a si ti kha thawng kan thei. Atu a rau hlan ah 80 million cu 800 million cu 80 sorry 8 million cu 800 million cu NUG sinah a phan te lai i cu tikah cu PDF meithal tampi pek te hna lai. Cu CDM a tuahmi kha bawmhnak a pek lai. Cun training a kaimi hna zong ei ding kha a pek rih hna lai i a rau hlan ah ral hi hinnak in a fak khum teo lai ti kha vun chim ka duh. Cun atu ralkap hi a thimi an tam tuk cang i atu zong kha ka le hin Mezima zong nih kha a vun chim i cun Naypyitaw i Naypyitaw i Naypyitaw le Rengkung kalnak lam Maingza le 45 i keih hngami ah khan Kawl ralkap ralbawipa le Kawl ralkap kha zan nazi 10 ah khan bia an i el i mah ka khan ralbawipa kha a kuttang ummi pa nih khan a kah ti kha thawng kan theihmi si mah hi. Cun mah NUG mah hnu ah khan mah mi pa hi a zam e ti kha thawng kan theihmi si. A zam i khoi kan a zam ti kha tu an thei rih lo. Cun AUG kong ka von chimmi kha AUG nih khan September ni khat in ni 20 tiang ah hin kahdohnak chungah hin ralhrang hi minung 444 kha an thi ti kha NUG nih thawngthanhnak a tuah. Cun kannih Chinram he cu tel rih loin Chinram he cu van tel ahcun 500 leng an phan lai ti kha chim khawh si. Hakha Thantlang zong kha vung fomh chia cu atu cucaah atu hi ralkap hi lungrethei van sang in an um caah atu hi ralkap nu si zongah atu tar radio paiseng a la cangmi zong tu hi meithal an pek thluahmah hna. Ralkap le an sung thluahmah cang ti kha thawng kan theimi si i cucaah u le nau hna thla fapi cam u sih. Atu hi kahdohnak hi a dai lo, a zual chim lengmang i atu a rau hlan ah mah nakin NUG meithal zum thong nga kha rifle a ṭhami zum thong nga bak kha PDF sinah NUG a vun chan khawh bak ahcun mah nain a pin ṭhan deuhmi the day a van phan ṭhan lai i cuticun ram chung hi buainak a chuak thluahmah cang lai e ti kha vun chim ka duh i lengcung tla a ka zomi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah pe hna selaw ka thong chinmi cu hi ban hi ka ngol chung rih lai i zan lei deuh tu ah fiangfai deuh in chim khawh kaa zuam te lai ti kha vun chim ka duh i Mindat CDF ca siseh Hakha Thantlang i CDF ca siseh Bawipa nih umpi hna seh, thla fapi rak kan campiak u si ti kha hika hmun in nawl kan duh hna i lengcung tlang subscribe a tuahmi siseh ka video ka thla fatin te ka YouTube i ka thla fatin te like a pekmi nan dihlak cung Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law ti kha hika hmun in chim ka duh. Nan dihlak i ka lawm tuk. Chun ṭha mang ṭha ri ko ne u.